Witajcie widzowie, z tej strony ASW z kanału Freaky Gamers, a to jest drugi odcinek Call of Duty Black Ops 2! Strzelają w nas. Jakże inaczej, to jest Call of Duty na dzień dobry, muszą być eksplozje i wszystko. Dobrze, skaczemy Masonem. A! Nie. Rasizm! O ludzie. Dobra. Zabiłem go? Dobra. Panie, ty. Dobra, pokład czysty, jest dobrze. No. Nieźle się zaczyna. Dobra. Aha, to jest ciężka kamizelka, okej. What? To są jakieś jaja? Dobra. Ciekawe, gdzie on musi strzelać, że jakimś cudem trafiać, że one wybuchają. I to w ten sam sposób. Taki wybuch i taki wybuch i od razu na ten. Dobra, wycofuję. Nie toną tak samo. No a co robię? Przecież widać, że strzelam. Tylko nie mogę aż tak... O, teraz. No, ładna dżungla. Taki Crysis 1 się przypomina, tak jak mówiłem w ostatnim odcinku. Crysis 3 nas tak pięknie urządził. O lud... No, ja nie mogę tam. Może chyba, że są po drugiej stronie. Myliłem się. Gdzie masz ten? Ich na pokładzie. Wszystko spoko Maroko. Co jest? Nie ma już wrogów? Dobrze. Dobrze, otworzę kontener. Tylko dajcie mi to otworzyć. To jest Hudson chyba. Hudson, dobrze. Mogę ci pomóc, Mason. Czekaj, co tam będzie. O! No... No. Był... Nie, dobra. Marcin, hamuj się. Frank? O. Frank! It's me. It's me, Mason. What did they do to him, Hudson? Shit! We got eyes right on us! Get Woods to cover! Come on, Woods! Gdzie to jest? No, gdzie to? That arm's created the gold mine! Lecę! Fajnie, ostatnia rakieta, jak nie trafię, to będzie lipa. No! Jest! Trafiłem! Woods is going under, Mason! I'll get him! Misja ratunkowa! Frankie! Żyjesz? Patrzcie na te deski pływające.
Czegoś takiego jeszcze chyba nigdy nie było w Call of Duty. Szacun! Nie no, poważnie, szacun. Mogę już? We've probably attracted the attention of every MPLA put something in the area. Nie dziwię się. We need to move. Patrz. Jakiś suchy jesteś taki. Po tym. Ja tam się nie wtrącam. Come on, Woods, I've got you. Wiesz, Woods. I got you, brother. Dobrze. Patrzcie na tę trawkę. Patrz, ale patrzcie, patrzcie, patrzcie. Nie da się już. Ona się rusza w niektórych momentach. The antenna means they've got a radio. Już wiem, na co poszło te 3000. Na tę kartę graficzną, na ten procesor, na to wszystko. Take cover behind that wall. Kurde bla! Już wiem, na co to wszystko poszło. Poszło to wszystko na to, by móc sobie zagrać na Ultra Black Opsa 2. Cicho. They're just kids. Ty gnoju. Zajebie. Cicho, Woods. Let's move. Dobra. Idziemy dalej. Stay low. Keep your head down. Don't move. Let them pass. Na tą na te liście, zobaczcie. Behind me. Jest. We run for the wooden hut. Dobra. Now. Szybko. Don't move. More patrols passing by. On my go, we head for the grass. Cicho. No. Co jest do kurwy? Stay close. No, O, cicho. Ona zajebią. Patrz jak to się rusza. Jezu.